czystego bliska. Idziemy na to czas. Slide, nie wiem, jak to jest. Nie wiem, czy magię też kupił, bo to nie możemy się kliknąć. Tak, zmienimy do slides. Tak, niektórych pokonamy. Powiem, że to powiadomo. Weź. Więc to zaraba. Czyż mi to zaraba? On nie wiem, że rzeczy... Sami nie idzie. Jak sahibem? Halo? Mam sahibać? Możemy sahibać, proszę. Samą widać. Jak tak to są troszkę niedomysłowo, bo są niektóre to, że są małe. Teraz nie wiem, jak chcę robić te pieniądze. Tak, no nie chcę śmietnie. Bo ako, potem nie możemy wobec ako prosili. Śmietnie. A jasno, że on to idzie. A ja mu po prostu idzie. A proszę mu to idzie, a mnie nie. Ale proszę follow me. Follow me, proszę. Oj, ja nie mam jak zarabiać. Chodź, proszę, czekaj. Poczekaj. Daj.
Nice! Ja są to nice! Ja tu chyba już nic nie wcale nie robię. Bo najlepsze chyba co może urobić. Patrzcie. Była to najlepsza chyba. Była to najlepsza chyba. Ale ja się no. Jak to robię. Teraz możemy zarabiać. Nice. Good. O, jeszcze chodzi to... A co sobie możemy chyba? Aha, nie wiem. Nice, to mi to zarabia. Nice. Po pierwszych minutach mi to zarabia. Nie to, że to zniszczy. Tak to są pieniądze. Czasy możemy kupić. Same pieniądze. No nie czasy. A prywatnie się głównie napatrzał. Bo tu kulturalnie. I proszę nie się o mikrofon. Nie wiem dlaczego. Nie poczuł są zvuk, ještě k tomu, když jsem natáčela, tak to je ten problém. A jak se mám prosím hýbat? Konečně. Jaký to prosím nefunguje. Šmíkaně. Dolí. Čo jsou? Prečo tu je? Ja myslím. What? To je divné. To nemá fungovat takto. Má fungovat jinak. No ale to je jedno. Ale já jsem prostě rád, že se už mohu šmíkat. Tak. Oj. Jsem šmík. A můžu mít otázku, proč jsou tak naspídovaní? Proč jim tu tak jsou taky naspídovaní? A prostě, jako, že já nevím, nic. To mě teda dost mám písat slide. Boom. Kupujem. Nice. Dobre, ja teraz powiem aj trošku dole. Si myslím. Quartz slides. Poviem dole. Wow. Ja idem hore a nie dole. Koliko zarobím? Prosím nás po 40 000. Já jsem se skoro zabil. No koľko tu mám? Kupujem všetko. Kupil som celý obchod. Hop. Bežím. A bežím do vody. To co? Trošku vyššie, tak je potrebujem trošku aj zatočiť. Ja potrebujem trošku zatáčky. Dovolej. Tak. Tu sú zatáčky, tak si to berme.
chyba jedno, bo nie mam pieniędzy. Skacze taki naspudowany. Muszę w tej wodzie to co mi to wyskoczył. Ja ma go bro. Tak, to są czakary, złote. Może tu powiedzieć proszę. Nie proszę. Teraz sobie tak. Teraz na moje kupalisko. A nie chcę... Bro. Co są to było kolce? To było kolce na auto. Okej. Tak to mi zarobiło dozwala. To mi zarobiło dozwala. Teraz to mi kupić. Teraz kupię. Wyłatwić to. Kupię czapeczkę. Można je kupić. Tak. Nie mam. To jest tak, koło sobie do zericzowo. Nice. Ja tu mam... Kurde! Już drugie. Tu mam zlatą wodę realnie. Ty błazny. Nie. Tak, to są płatne. Wyskoczył tam dalej? Nie wyskoczył. Dzień dobry, szanowni zdrowe. A no. A to potrzebowałem. Tak. Myślę, tu wyliezą. Tak, teraz powiem do zapaczki. Teraz apolizację worek. Zabiałajki. Którą jedną zapaczkę. A potem tu zabiałajki. Okej. Już tak. Obiecuję te takie zapaczki, które tu pójdą. Tak. A teraz zrobię to, czego sobie można patrzeć. Jest. To było dozwykłe. Wyszłam, że nie zabiłem żadne dziecię. Ale to było fakt smutne. Jak tu zamrało dzieciatko. Tylko wyszłam, że mi to postawiło dobrywkę dzieci. Bo nie chcę, aby tutaj jak zamrało. Ja już więcej nie możemy. Tak, nice. Tak, krasne. Tak. Myślę, że są tu mało wymazać. To raz. Dwa. Raz. Tak. Może nie dalej gdzieś się zamienić, bo jak są poznał, tak tamto idzie na trawę. Także tak by to určitě chcípnie. A mohl bych se už normálně sprawdzić nice. Koľko zarobím? Vlastně nie skončí. Můžu zarobit 6 000, 7, 8, 9, 10, 11,
12, 13, 14. Dáme 14 000. Dáme 14 000. 13 700 som zarobil. To je veľa. Ja som vykúpil celý obchod. To bude všetko nové. Dúfam, že tam... Ja už som môžem vyapozendovať na... Nemám ktoré... Nezničilo sa mi to. Není. Prečo sa ide přes vodu? Vysvětlím to takto. Stojím vyskúšať. Chcem pozrieť iba. Že či som si to zväčšil. Mňa to dalo vyššie. A teraz to je mi vyšlo. Keď mi ja som vysoko. Nice! Mám také místa. Nice. To je super. Ale ja môžem kúpiť nové. Tak si to kúpim. Určite. Big swipe. To môžem vyskúšať. Teraz nastavím peniaze, tak si musím robiť. Tak. Prosím, poď. Poď. Správám si, poď. No, pre dnešné video to bude dneska všetko. Keď chcete napíšte do komentárov, že si mám urobiť výsledku z tejto hry. Keď áno, tak napíšte do komentárov urob ešte druhú časť. A keď nie, tak napíšte zahraj si ďalšie iné. Tak čau.